Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Prabowo Subianto kembali menyindir calon presiden atau capres partai lain yang dinilainya ingkar janji. Namun lagi-lagi Prabowo pun tidak menyebutkan nama capres yang dimaksud. Di hadapan massa simpatisannya di lapangan Gading Kecamatan Playen Gunung Kidul, Yogyakarta, mantan Danjen Kopassus Prabowo Subianto mengatakan bahwa pemimpin yang suka ingkar janji dan suka berbohong adalah para Kurawa. Selain itu Prabowo juga mengajak massa Gerindra untuk tidak larut pada figur yang hanya mengandalkan pencitraan. Selain mengkritik capres yang mencela-mencele, Prabowo menjanjikan perbaikan ekonomi jika dirinya dan Partai Gerindra memenangkan pemilu tahun 2014. Yang takut nggak bisa tidur, saudara-saudara sekalian. Harus santun. Santun. Boleh bohong asal santun. Boleh mencuri asal santun. Kalian mau pemimpin yang mencela-mencela? Mau pemimpin boneka? Mau pemimpin antek asing? Saudara-saudara sekalian, bangsa Indonesia terlalu besar, bangsa Indonesia terlalu gagah, bangsa Indonesia tidak boleh bertekuk lutut.